Karlitang Binong Terang aphan kachikimo ajaime kedengpon. Lake adim lake Rongmarjong, Dolamara, Karbi Anglong. Arni lake 24 August 2024, porphai 12 pensi pangchengponlo. Tangte labangso aphuthak angton pen langpon-ik sinang. 26 nong Duarbagori constituency keparlo Dipluso Sar Terang arong along Karlitang Binong Terang 8:30 pen 9 October 2028 apor arni aningkan si alangli pirthe hachelo. Alangli 2011 aningkan pensi Dolamara Malin High School along LKG angdeng lo charlidunlo, lapen LKG pen lo charlidunsi 2023 aningkan anke class 6 angdeng chepa-undunlo. Lasi pini labangso aphuthak alangliphan kachikimo ajaimek nanglitum arjupon-iktha. Lasonsi alangli keso kacholonglok pen apotsi Jorhat Medical College Hospital doctor atum alam karju pen ajok kaprek hospital along ponpedetlo. Jorhat Medical College Hospital along un-e pusi ai abangke doctor atum pachinithulo hos. Bonseta keso parpik ajok chepon un-edetlo. Kopai kelangno ajok 24 August 2023, 3:30 AM apor ke Karlitang Binong Terang alangli apo ape, angjir amuso, aphu aphi, apunu apinu, adon arap, akorte muti, jirpi jirpo atum aphan che-o tekangsi Jorhat Medical College Hospital alongsi Karlitang Binong Terang pirthe pen che-o tekanglo. Labangso kachikimopon ajaimek aphuthak ahupo pen alamthe ithe thini wes tame arjupon sinang. Melehin bahan. Pini ladak la kachikimo ke neli osa lo, neli osa Binong Terang pu alangli men. Alangli ke bihek pen ladak Don Bosco si school kedun he. O Don Bosco abang kali ada, pilo Malin. Malin school si dun ke. Sitame alangli keso kecholong pen amatsi menmen serious ho ya, keso cholong pen amatsi alangli che tan apa chuni punya 23 laso chiklo lo alangli chevoi-ikjui lo. Laso apa si pini ke puthot kachikimo thu alangliphan. Lasi alangli bihek sitame a-ot adur ke kedo ketha ke mangsa bak pi pu atum aphan ta thang lason ke no lam pini ta ningje je, a-ot adur ta mesen. Lapen alangli kecharli sita mesen. Alang. Pini ta football, pini abang ke aning hangpi football kepathu abang non ta la jirpi jirpo ta nangchebisa jo, ako pini sitame la football tournament ta alangli men pensi, la alangli Binong Terang amen pensi non pini opening mentekang pu pon thupo. La alangli men pensi pini opening ponpo. Football tournament ta kebilo la alangli men pensi. Neli abang ke ahupo lo. Oh, neli osa lo la Binong Terang ke, neli ke ahupo lo.